Tabuk miya tai koyekjon chwrairok nukha. Ei YTF, ai ko YTF hwnwi TSU, TYF pho. Wansa matsa man kwrwi aro a TYF, TSU a khaima jaga bong TYF rokno bo nukya. Phatar hasteni je tei Tripura Cooperative Bank ni je interview rwna thangmani abo tangwi Jorhato khaya. Yes, we also condemn. Tripura ni je exam oroni chakri se tangwi abo Jorhato wngnani nang. Abo chwng Motha bo chwng condemn khaio. But a chwrairok saka accident wngmani tangwi oro jaga khainai accident wngmani, ei, wngwi, accident wngmani abo tei borok kok silchao. Yes, accident abo kebni thani ya, accident wngmani abo Ishwar ni thani. Chwngbo jokhon Shillong o porina thangphuru, ang bo chair bar, Sagar Travels ekbar, Taniya ekbar. Hingke o tai waisa ang Shillong chakri khai tongphuru, Dimapur o chakri khai tongphuru, ang o bus bai thangjak, o je bus giroknai, miya o je bus accident khainai. Debraj thwimani chwng belai condemn khaio. A Debraj nukhungo state government tai chini government bo chwng sanai, boni nukhung chakri ma rwnai, boni nukhungo compensation ma rwnai, abo chwngbo agree tongo. Tamo hwnkhe o somoyo TSU, TYF, TYF hwnwi nai political thwngna ta thani je somoyo, o somoyo problem wng tongkha, je somoyo, somosya wng tongkha, o somoy joto bachai phaidi, o dophano bahai khe mwthangnani. Boni bagwi chini bubagra swkang bachakha, chini MDC thangjak bole miya, chini MDC Dhiren thangjak, Silchar Medical College thangwi aroni je bororok je accident wngmani, abo tangwi wngkha, aboni khoti nangyani bororok bo obostha tong, abo naina bagwi thangjak. Boni bagwi chwngbo dabi khaio, government should be take action, giving them compensation, tai bong nogo, protekta nogo chakri rwna abo chwng government thani chwng abo khaio. Kintu this is not right time to politics thwngnani kok ya. Nwng TSC, TSU, TYF hwnwi ta politics thwngnani time ya. Borokni je pase bipodo kalaimani borok pase kalai logi thangnani nango. Chwngbo Shillong, Guwahati jokhon tongphuru, ang nio tin bar bus accident wngjak. Ang to tabuk poito thwiya kho. Kintu Debraj thwimani mano belai dukhojonok, so pathetic. Chwng kabo hai se Debraj je tini thwimani mano twi. Chwngbo to agi train ni kuno obostha kwrwi, chwng Shillong rogo pori tongphuru rogo. Chwngbo aphuru ei bus bai ma thango. Bus salo duita tinta bus accident wngo. Sagar Travels, Tania Travels, tabuk Sherwali. O Sherwali je miya accident wngmani a gari ekdom totally kwcham a gari. Government abono khoti naithwng, tamni hwnmale o hai gari expire wngjak rokno gari rokno o hai long journey route o chaloknani kok ya. Tamni hwnmale tabuk je road kaham, Jowai, nini Jowai to je Bodorpur, nini up to nini ei Karimganj, nini Churaibari je road kaham, aro accident wngmani kok ya. Tai kaisa kok, chini government, Tripura rajyoni government omono nainani wngthwng. Tamni hwnmale jokhon Jowai o Guwahati ni phainai Jowai o hapaikha kheno driver rok je mantwi chuwak nwngo, borok je mantwi chuwak nwngo phekejak. Boni pore horo watwi wngthwng, tamo wngthwng borok saimaya, borok gari chalogo, gari chalokhe kunu dino accident wngwi thango. Borok abono government nainani wngthwng. Tamni hwnmale belai khe borok chuwak free ma nango, mai maganang ma chao driver rok je bus dairi khai kheno a Jowai o hotel o borok mai magana, chuwak maganang ma nango. Khe chuwak nango, phegwi chuwak nangkhe driver chalokhe bahai wngnai ba. Kintu a jaga o je road Jowai to je tabuk Churaibari je road a jaga bus accident wngnani kok ya, noile driver chuwak nwngjak, haiya khe ba de bus ni condition hamya. Je gari ni je obostha nang mano Sherwali kwcham. Omo ontoto ang 2017 bo gari bai accident wngjak Kumarghat o. Thik Kumarghat bazar ni swkang accident wngjak. Ani oro, o jaga bo ani abo pajak bokhorok bo ang aina pajak. Je bus driver ni bwskang ni je glass tongmani a glass se khe bai nang uri thangkha yango. Omo hai chini experience tongo. Earlier bo mohai accident wngjak. Boni bagwi je ang government sana muchungo, government should be take action. Driver rok je mansak chuwak nwngo, Jowai ni simi ayang thangphuru bo, yang phaiphuru bo, aro mai magrang chuwak magrang ma nwngo. Hai khe gari ni condition je gari road o cholinani moto boni condition kwrwi kha, ba boni je miyad pai thangkha gari ni, a miyad gari no haino hai miyad songwi nai a gari no road choli rwkha, road o choli rwkhe a gari anytime accident mano. Hai phano Debraj nukhungo ang joto takhuk tei bukhuk songno ang belai kheno somomedona janogo, ja mansak ang ani bektigoto tai chini bubagra Tipra Motha tai chini ADC government ja mansak chwng chubana bagwi chwng chaitugwi tongo. Ang chini CM tei bubagra thani bo ang request khaio, borok nukhungo chwng je mansak chubanani bagwi tai mankha khe boni nukhungni je bihik tongnai boni nukhungo chakri rwnani wngthwng, omo bo ani kaisa request. Boni bagwi accident se wng mano, accident anytime wng mano, accident kunu thik thikana kwrwi, boni kunu nono announce hai phaiya, mane accident wngnai do hwnwi phaiya, iko Patal Kanya bo tabuk je accident wngmani, Patal Kanya tini je politically accident wngmani tamo ba Patal Kanya kebo saya, Patal Kanya nwng khlai accident wngnai do hwnwi kebo saya, bo niji niji se tongna nangya bagwi bo tini accident wngmani. Boni bagwi ang ei koyek dino visit khainai, chini takhuk Debraj nukhungo thanai, ja mansak ang bono nukhungo borok thangwi malainai. Tai ei je tabuk je sori hamya wng tongnai, borok nukhungo bo compensation plus bong nukhungo protekta jagao je borok kaham chakri naiwi phano, chini ADC government o chakri naiwi phano je disability borokno chwng job rwnani wngthung, ang bubagra thani bo ang request khaio, bong nukhungo bo ja mansak chwng Silchar rogo thangwi, bongni ar jaga thangwi chwng nainai, bong nukhung ja mansak chwng chubanai. Omo no ani kok, belai no hambai, thank you very much. Je nukhungo hamya, a nukhungo chwng somoi somoi no Tipra Motha tongo, bong nukhungo chwng pase ba dara basanai, omo no chini naharmung, mono Tipra Motha ni muthu, mono thangsa ni muthu, mono hamjakmani muthu, mono Tiprasa tai thangsa ni muthu. Belai no hambai, thank you very much.